Fell-awen, mselxir akk wid d-isellen akka lawan-a, merḥba yes-wen ar tedwilt n ccfawat iḍ-agi. Iḍ-agi nesɛa inebgi, d inebgi ideg i d-yerzan ar ɣur-neɣ iḍ-agi, beɛd 50 n yiseggasen daɣen i d-isers iḍarren-is di ṛṛadyu. Wagi iɛuss taqbaylit, yesseḥmel taqbaylit i wiyaḍ, yexdem aṭas i teqbaylit, yexdem aṭas i lfen, ixeddem lfen s telqay, awal-is yewzen yerzen, yessaɛli deg ccan n Leqbayel akked ccan n teqbaylit akked yidles-nneɣ. Wagi d Lewnis Ayt Mengellat. Lewnis Ayt Mengellat s lferḥ d ameqqran ara t-nqabel ass-agi deg uxxam n ṛṛadyu tis snat. Merḥba yes-k a Lewnis. Yes-k yerḥem lxir, a Rabeḥ. Ass-agi 50 n yiseggasen deg mi d-tegreḍ iḍarren-ik waqila deg la radio. 50. 50 n yiseggasen, d amecwar-ik n ccna daɣen. D amecwar. D amecwar. Iḍelli kan. Iḍelli kan. Deg 50 n yiseggasen-agi i d-terziḍ deg ṛṛadyu, tɛeddaḍ deg nnuba n Crif Xeddam. C'est ça. Iɣnayen uzekka. Iɣnayen uzekka. Deg yimar ar tura aṭas i txedmeḍ, aṭas i d-teǧǧiḍ, aṭas i d-terniḍ i ugerruj n lfen-nneɣ, aṭas i d-tefkiḍ. Abrid i d-tewwiḍ deg wass-nni ar ass-a, lukan ass-nni d ass-a, ad s-d-tɛiwdeḍ ad teṭṭfeḍ abrid-agi i d-tewwiḍ akka? Wellah ma ẓriɣ, 50 sna ayagi i cennuɣ mkul, yal ma ad d-sufɣeɣ, yal ma cnuɣ tikkelt, ad as-iniɣ, ur ẓriɣ ara ma ad ɛawdeɣ ad cnuɣ tikkelt nniḍen. Wwiɣ-tt-id, akka i tt-id-wwiɣ, yettma ur ktaleɣ ara, ur ktaleɣ ara i wakken ad qqimeɣ di ccna. D ccna i d-yesɣimen, d ccna i d-yerran d acennay, qqimeɣ, wamma ur ttektaleɣ ara i wakken ad, yettma, ad tt-rreɣ d lḥirfa-w. Donc, d lfen i k-ixtaren. Nezmer ad d-nini akka. Mačči kečč i yextaren abrid n lfen. Xtareɣ-t, asmi t-xtareɣ, mačči d lextyar i t-xtareɣ. Tikkelt tamenzut mi d-ruḥeɣ ɣer nnuba n Crif Xeddam, ad t-yerḥem Rebbi, ruḥeɣ-d i wakken ad waliɣ amek i tga ṛṛadyu, akken ad waliɣ amek i iga Crif Xeddam, ad waliɣ ayen i nsell akkenni di lpusṭ, amek i iḍerru. Agar d annect-nni i yi-d-iwwin, wala akken ad cnuɣ. Amek taqsiṭ-ik akked ṛṛadyu? Melmi tebdiḍ tselleḍ i ṛṛadyu, imi tḥemmleḍ, mi tessawḍeḍ tḥemmleḍ ad tselleḍ i ṛṛadyu, tḥemmleḍ ad tiliḍ meḥsub, d acu i iḍerrun di ṛṛadyu, d acu i yellan di ṛṛadyu? Ṛṛadyu, nekkini kkreɣ-d di lweqt ideg ur nesɛi ara ṛṛadyu. Ur nesɛi ara lpusṭ deg uxxam, ur nessin ara d acu. Asmi tikkelt tamenzut, asmi walaɣ lpusṭ tikkelt tamenzut, wehmeɣ deg-s. Nekk, nezzi-as-d akk s warrac, newhem d acu-t wagi, d acu-t ṣṣut i la d-iteffɣen, ur t-nessin ara d acu-t. Donc, u yerna, yettma sliɣ-as kan ass-n, ahat mbeɛd, d lesnin mbeɛd wamek i s-sliɣ tikkelt tis snat. Lpusṭ ur nesɛi ara, mačči d lpusṭ i d aɣ-ifnan di lweqt-nni, ur nesɛi ara lpusṭ. Justement, temẓi deg lweqt-nni, tselleḍ i lpusṭ, tselleḍ i icennayen ahat, ikcem-ak uẓar, akkagi, yeɛni, isḥemmel-ak ccna mi tselleḍ akken i ṛṛadyu? Balak sin d-yebda, non? Cukkeɣ sin i d-yebda. Asmi sliɣ, ncennu akkagi, selleɣ, nekker-d deg uxxam ideg tilawin ḥemmlent ad cnunt, nsell i ccna, i ccna n uxxam. Ahat cennunt ayen i axaṭer ayen d-ittɛeddin di ṛṛadyu lweqt-nni yettaweḍ ar tuddar. Yettaweḍ ar tuddar akkagi, seg wa ɣer wa. Ɣas ma yella ur nesɛi ara lpusṭ, tizlatin tijdidin ma ad d-ffɣent, ttuɣalent ttwassnent. U lketṛa cennunt tilawin deg uxxam. Ma qeddcent tilawin, annect-agi yettwassen ɣur-neɣ, ma qeddcent tilawin, ḥemmlent ad cnunt, Ama ma ttṛebbint arraw-nsent, ama ma qeddcent deg uxxam. Xaṭer ula d asekles meḥsub ayen ixeddem wallaɣ, ulamma d icewwiqen-nni n zik, mi ara tezzuzun tmeṭṭut mmi-s, ad yettɣama deg wallaɣ daɣen, ahat yettaki-d après, mi ara yimɣur yiwen. Llan ccnawi n zik, llan ccnawi n zik, wigi isemma, wigi d lsas. Wigi ulac tameṭṭut ur nessin ara ccna ad tettawi ma tezzuzun mmi-s. Ccna daɣen ad tettawi ma ṭṭuqten fell-as wurfan. Annect-agi yakk nesɛa-t, yella di teqbaylit. Yella di teqbaylit, mačči d ṛṛadyu i t-id-isnulfan. Zemreɣ ad d-iniɣ d ṛṛadyu i t-iwwin. I t-iwwin, tbeggen-it-id. I t-yessawḍen ar... Wamma yella, inulfa-d uqbel ṛṛadyu. Tsemma yezwar ṛṛadyu. Sinna, yettsemma agad, cfiɣ-d am Ccix Nurdin, ad t-irḥem Rebbi, acḥal n ccnawi i d-iwwi, almi d mbeɛd i ẓriɣ belli n Ccix Nurdin. Ǧeɛleɣ d ccnawi akkagi icennun, yettsemma kecmen. Voilà, kecmen di tannumi n ccnawi n yimiren, n zik. Voilà, donc, tezmer ad d-nini, ṛṛadyu terna-d ayla-s. Terna-d ayla-s. Daɣen deg teswiɛt-nni, a Lewnis, temẓi, mi ara yesɛeddi yiwen temẓi daɣen, temẓi i tesɛeddaḍ kečč akked d wid yellan deg teswiɛt-nni, akka, wid yellan d akka, lweqt n tegrawla. Ma d-yekker akken yiwen deg taddart, ẓẓur, lmeḥna, llaẓ, ad isel, ad iẓer idammen, ad iẓer wid yettmettaten, ad isel i lerṣaṣ. Yeɛni ur ẓriɣ ara amek mi ara yimɣur akken annect-nni, amek yeɛni ara yettili di lmexx-is mi ara yimɣur, d acu i s-d-yettɣiman deg ccfawat n yiman. Ulamma d afennan akka. Ẓriɣ qqimen-iyi-d d ccfawat n zik. Annect-nni yakk, ɣas meẓẓiyeɣ, ur zmireɣ ara ad ten-ttuɣ. Tidet, annect-agi yettɣimi-d. Aṭas i nwala, aṭas i iɛeddan, tura ttwali, ma ad d-heddren, ad k-inin, yettsemma win meẓẓiyen ad iwali, il subit des traumatismes. Yettsemma ayen ay iwali ad t-issehlek, ad as-ibeddel leɛqel, ad as-ibeddel tamuɣli. Ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara ma yella temẓi n yimiren, neɣ ad d-iniɣ wid meẓẓiyen n yimiren akked wid meẓẓiyen n tura, ma yella mačči kifkif, ur ẓriɣ ara. Meɛni ssarameɣ ur sɛiɣ d acu i yi-d-iqqimen n lehlak n wayen ẓriɣ. Axaṭer ẓriɣ agad immuten, ẓriɣ-ten zdat-i, cfiɣ-d ɣas meẓẓiyeɣ. Ɣas ulamma deg twacult-nwen llan igrawliwen, llan wid ixedmen tigrawla, llan. Di twacult-nneɣ, yettsemma agad i ixedmen tagrawla, ur sɛiɣ d wi d-yuɣalen. Ur llan aṭas. Cfiɣ-asen-d. Oui. Annect-nni meḥsub mi d-nniɣ akka, yeɛni afennan, mi ara d-yettmekti annect-nni, yeɛni yadra annect-nni yettinfluensi-t meḥsub, ikcem-as deg liḥsas-ines, netta d ufennan, mi ara d-yesmekti les images-nni, ur ẓriɣ ara ma, xaṭer lweqt n laẓ, lweqt n lmeḥna, lweqt, ḥaf, tqeddem-d deg ufennan, teskara, yawa i d-yettawi l'inspiration deg wacu-nni yakk. I tura, d annect-nni yakk i d aɣ-d-iṛebban. D annect-nni ur ẓriɣ ara ma yelha neɣ diri-t, meɛni iɛedda fell-aneɣ laẓ, iɛedda fell-aneɣ, tɛedda fell-aneɣ lmizirya s umata. Ama d laẓ, ama d lqella, d lqella n lqecc, ama d yakk ayen d-ittawi, Ayen i d-itekken seg wannect-nni, yettsemma nedder-it deg imiren. Ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ, ur tezmireḍ ara ad tessefruḍ mbeɛd, mebla ma txedmeḍ i wannect-nni. Mebla ahat d annect-nni i yessawaḍen amdan. Daɣen ma nniɣ-d belli d annect-nni i yessawaḍen amdan ad yuɣal ad yessefruy, aql-i ssneɣ ar ass-agi, agad i wukud d-kkreɣ, ur ssefruyen ara. Donc, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ yal win ad d-isɛeddin annect-nni ad yuɣal ad yessefruy. Annect-agi ur cukkeɣ ara. Meɛni win i yesɛan, ahat, annect-agi, illa wi t-yesɛan, illa wi t-nesɛi ara. Win i t-yesɛan, ayen ay yesɛeddi, ad t-id-yawi deg wayen ay yessefru. Ad t-yessexdem, yettsemma, il va subir l'influence. Ma d win ur nessefray ara, ur cukkeɣ ara d lmizirya ad d-isɛeddi ara t-irren yessefru. Dɣa temẓi, a Lewnis, deg teswiɛt, temẓi meḥsub tettruḥ i yilemẓi deg teswiɛt. Temẓi ur tt-isɛeddi ara akken itlaq lḥal, akken i ilaq ad tt-isɛeddi. Ad isɛeddi l'adolescence-nni, ad isɛeddi meḥsub les étapes, meḥsub amek ara d-iruḥ uqcic mi ara yettimɣur, ad tent-isɛeddi akken itlaq lḥal. Deg teswiɛt-nni, ad ineggez ad yili d meẓẓi, ad yuɣal direct, ad yuɣal meqqer. Ahat kečč teḍra-k akkenni. Mi d-tufiḍ iman-ik la responsabilité, peut-être, neɣ? Ur nesɛedda ara n temẓi. Neggez-d si tlalit ɣer temɣer. Ṣafi tṣubb deg dduḥ, direct. Direct si dduḥ ɣer temɣer, ɣer les responsabilités. Temẓi truḥ-aɣ. Truḥ-aɣ axaṭer nekker-d deg yiwen n lweqt ideg ur d-aɣ-yettunefk ara, ur d aɣ-yefki ara lḥal i wakken ad nḥulfu s temẓi-nneɣ, ad nidir temẓi-nneɣ. Tḥulfuḍ tayri, ad tḥulfuḍ akken ttḥulfun wid meẓẓiyen, ad tḥulfuḍ akk, ih. D imi yettsemma nekker-d s retard. U d ayen, imi tkecmeḍ ar lfen, axaṭer ma yella yesruḥ yiwen une partie meḥsub deg temẓi-ines ur d-yecfi ara, neɣ ur tt-isɛedda ara, neɣ tettuɣal-as-d umbeɛd, ahat s iḥulfan nniḍen, ma yella ixdem-itt umedyaz. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli rriɣ-d ttar di tayri? Ahat, wissen. Ahat, ma daɣen ur ẓriɣ ara, icebbeɛ Rebbi, di lweqt-nni i cennuɣ tayri, timital-iw i icennun tayri, mačči d ayen i yessewhamen. Sikin, Amek alammi i tketbeḍ tizlit tamezwarut? Tecniḍ-tt uqbel ad tecniḍ, txedmeḍ-tt uqbel ad tecnuḍ, non? Xedmeɣ-tt uqbel. C'est-à-dire uqbel, bɣiɣ ad uqbel ad truḥ ɣer ṛṛadyu. A Rabeḥ, ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara ad tecnuɣ uqbel ad tt-xedmeɣ. Bɣiɣ ad d-iniɣ uqbel ad truḥ ɣer ṛṛadyu. Bɣiɣ ad d-iniɣ uqbel ad truḥ ɣer ṛṛadyu, aql tecnuḍ deg ṛṛadyu, quoi. Tizlit tamenzut i xedmeɣ, ur tt-xdimeɣ ara i wakken ad tt-id-cnuɣ. Xedmeɣ-tt axaṭer truḥ-d, ḥulfaɣ-as. Xedmeɣ-tt, sɛiɣ 16 n sna di leɛmer-iw imiren. Mazal ur ẓriɣ ara yakk belli ad tecnuḍ. Ad cnuɣ, neɣ ad ɛerḍeɣ ad cnuɣ. Ur ẓriɣ d acu i d, akken k-qqaren, ccna-yagi ur t-id-iwwi ara yakk umeddaḥ di teqsiṭ. Almi d mbeɛd, aseggas mbeɛd, i bdiɣ selleɣ i iɣennayen uzekka. I nnuba-agi iɣennayen uzekka. D wamek, yettma yufa-d lḥal, sɛiɣ yiwet n, yiwet. Txedmeḍ-tt yakan? Ufiɣ xedmeɣ yiwet tizlit tamezwarut. Donc txedmeḍ-tt uqbel ad tecnuḍ. Xedmeɣ-tt uqbel ad cnuɣ. Voilà, donc, imaren, mi d-ruḥeḍ ɣer Crif Xeddam, Yemla-yak-d, meḥsub Wahab Ayt Mengellat, ilaq ad t-id-nini, axaṭer dagi nnuba n ccfawat, belli iɛawen-ik, yefka-yak-d afus n lemɛawna. I wakken ad d-truḥeḍ ar nnuba iɣennayen uzekka. Zemreɣ ad d-iniɣ, lukan mačči d Wahab, ur cukkeɣ ara ad sɛuɣ lkuraj issi ad ruḥeɣ s iɣennayen uzekka. Wahab, d netta, isell-iyi cennuɣ akka deg uxxam. Yenna-yi-d iɣennayen uzekka, nsell-asen iɣennayen uzekka. Yenna-d, acuɣer ur tettruḥeḍ ara tcennuḍ? Anɛam, stixra, wala d acu. Ur ssineɣ ara. Yenna-d acuɣer, yenna-d wigi umi la nsell, aql-ak selleɣ, di nnwaya-w tzemreḍ, ayen la xeddmen tzemreḍ ad txedmeḍ. Ay yuɣal, yettma iruḥ inuda, inuda, yexdem tamusni akked Crif Xeddam, yettma asmi ruḥeɣ tikkelt tamenzut ɣer s iɣennayen uzekka, Wahab injer-iyi-d abrid. Injer-iyi-d abrid. Yexdem-iyi ifadden, et tout. Voilà, cukkeɣ ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara tura, lukan mačči d Wahab, ahat ad uɣaleɣ ad cnuɣ. Mbeɛd, ahat ad tili tegnit ideg ur ẓriɣ ara, ddunit akk ur nezmir ara ad d-nini. Imi tkumpuziḍ la chanson tamezwarut, Ma truḍ ula d nekk akter, kečč weḥd-k kan meḥsub i tt-txedmeḍ, la wi k-iɛawnen neɣ? Xaṭi, sɛiɣ wid iɛawnen, xedmeɣ-tt axaṭer ḥulfaɣ-as. Sɛiɣ wid iɛawnen. Amek? Xaṭer tura Lewnis ad tt-id-ddmeḍ 66, tesɛiḍ 16 n sna deg leɛmer-ik, imi txedmeḍ taɣect-nni. Ad tt-id-ddmeḍ ar tura, ar niveau n tura, meḥsub ar uswir n tura i yellan, cukkeɣ am akken tura i d-teffeɣ. Ad teẓreḍ awal i tesxedmeḍ dinna, lebni tebnuḍ akken awalen. Akkagi i d-yenna Crif Xeddam ass-nni. Yenna-d, wi k-ixedmen imeslayen? Nniɣ-as d nekkini. Mi yecbi Rebbi ur d-yumin ara. Sûr. I xaṭer yiwen 16 n sna ad d-isuffeɣ awalen am wigad-nni, am win yugmen s uɣerbal, yettɛemmir ur d-ittawi. Bac ad yaweḍ yiwen 16 n sna ad ixemmem akkenni, vraiment, ilaq ad yesɛu kan un bagage uqbel. Acu akken? D ayen i yellan. D ayen i yellan. Acḥal teqqimeḍ fell-as tɣucam bac ad txedmeḍ? Xedmeɣ-tt, ruḥeɣ-d seg yiwet taddart ɣer tayeḍ, ḥebseɣ deg wasif, uriɣ-tt, uriɣ-tt, uliɣ-d ɣer taddart-nneɣ. Donc, lweqt ideg i tt-uriɣ. Ma tekkat la guitare, tekkat la guitare? Mebla la guitare i tt-xedmeɣ. Mebla la guitare i txedmeḍ lḥenni? Lḥen xedmeɣ-t akkagi. Cfiɣ-as. Imiren ur sɛiɣ ara anda ceǧleɣ, yettma, mi d-wwḍeɣ s axxam, imir-nni lliɣ zedɣeɣ di Lezzayer. Donc, lliɣ di les vacances i d-ruḥeɣ. I d-ruḥeɣ. Ttruḥuɣ, sɛiɣ weltma deg At Saɛda, taddart i d-iqublen taddart-nneɣ. Donc, ttaseɣ-d ɣur-s, ma ad d-aseɣ en vacances, ttaseɣ-d ɣur-s, ttaseɣ-d daɣen ɣer taddart-nneɣ, ɣur ɛemti. Taɣect-agi xedmeɣ-tt, uriɣ-tt, yiwen seg wussan ideg i ttruḥuɣ, ruḥeɣ si taddart-nneɣ, ruḥeɣ ad d-ẓreɣ weltma. Mi d-uɣaleɣ, nniɣ-ak ḥebseɣ-d, xaṭer yella wasif gar-aneɣ. Deg wasif-nni ḥemmleɣ ad ḥebseɣ dinna. Igerrez wasif-nni. Yelha akkagi la méditation. Donc, xedmeɣ-tt din, uriɣ-tt, truḥ-d, truḥ-d akka. Uriɣ-tt. Sinna kemmleɣ-d s axxam, kemmleɣ-d s axxam, ur d-wwiɣ ara, sɛiɣ agiṭar di, mačči inu, d agiṭar n gma. Mais agiṭar n gma, mais di Lezzayer i yella. Ur t-ttawiɣ ara yid-i di lweqt-nni. Donc, almi d asmi uɣaleɣ, mi kfan les vacances, uɣaleɣ uɣaleɣ ɣer Lezzayer, i sxedmeɣ la musique-nni. Aniwa k-yesɛelmen la guitare? Usaḍ, acu? Aniwa k-yesɛelmen la guitare? Gma-k? Non, gma déjà ur ẓriɣ ara acuɣer d-yewwi la guitare. Mais bon, di leɛmer i yelɛeb la guitare akk. Leɛmer cfiɣ iddem-d la guitare. Lxedma-s tebɛed mliḥ si ccna. Donc, yewwi-tt-id akkagi, yettaǧǧa-tt, uɣaleɣ ttaddameɣ-tt-id. Ttaddameɣ-tt-id, ttmuquleɣ amek i tleḥḥu yerkul. Ur yelli wa ad yesḥefḍen, donc akken ḥefḍeɣ ur ḥfiḍeɣ ara akken ilaq. Ar ass-a mazal-iyi deg wannect-en. Ar ass-a ur ssineɣ ara ad leɛbeɣ akken ilaq guitare. Ǧǧiɣ-t kan akken. Voilà. Tzemreḍ ad yi-d-tecnuḍ taɣect-nni? Acu-tt? Taɣect-nni txedmeḍ akken en 66? Ma tebɣiḍ ula nekk. I s-id-ruḥeḍ ar dagi ṛṛadyu, ad s-d-nɛiwed beɛd 50 n yiseggasen? Ma tebɣiḍ. Ah, akka. Ma truḍ ula d nekk kter, ẓerẓiɣ i ddunit-iw, am umeslub yekfa ṣṣber, deg izenqan yezga yixef-iw, deg izenqan yezga yixef-iw. Yeḥzen wul mi kem-in-yeǧǧa, yerra ttexmam d axṣim-is. Acḥal n wussan yurǧa, ad tefreḥ ddunit-is. Ziɣ di lmektub-iw yura, zzher fell-i yeffer udem-is, zzher fell-i yeffer udem-is. Ma truḍ ula d nekk kter, ẓerẓiɣ i ddunit-iw, am umeslub yekfa ṣṣber, deg izenqan yezga yixef-iw, deg izenqan yezga yixef-iw. Am win yugmen s uɣerbal, yettɛemmir ur d-yettawi. Ḍemɛeɣ lemḥibba n leḥlal, ḍelbeɣ-tt lmektub yugi. Ur tessin i yeṣṣeḥ wawal, raǧu yuɣal d akurfi, raǧu yuɣal d akurfi. Ma truḍ ula d nekk kter, ẓerẓiɣ i ddunit-iw, am umeslub yekfa ṣṣber, deg izenqan yezga yixef-iw, deg izenqan yezga yixef-iw. Ya win tt-iwwin ur k-ssneɣ, yak weṣṣiɣ ḥader ṣṣifa-s, efk-d ṣṣut-is ad s-sleɣ, ulukan d yiwen wass. Tewwiḍ lwiz i ḥemmleɣ, teǧǧiḍ-iyi bɣir lsas, teǧǧiḍ-iyi bɣir lsas. Ma truḍ ula d nekk kter, ẓerẓiɣ i ddunit-iw, am umeslub yekfa ṣṣber. Deg izenqan yezga yixef-iw, deg izenqan yezga yixef-iw. Tɛeǧbeḍ-iyi a lwerd ifessan, seg wul yeṣfan d nniya. Lexyal-im mkul lawan, zdat wallen-iw i yella. Ruḥ tura ɛic di laman, ɣas fekr-iyi-d di tnafa, ɣas fekr-iyi-d di tnafa. Ma truḍ ula d nekk kter, teẓẓerẓgeḍ-iyi ddunit-iw. Am umeslub yekfa ṣṣber, deg izenqan yezga yixef-iw, deg izenqan yezga yixef-iw. Tanemmirt tameqqrant a Lewnis Ayt Mengellat, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. فنان بالدكتوراه الفخرية تقول تسعة يفصح. أشغال الملتقى جاءت لتبحث في مضمون وكلمات أغاني الفنان الشاعر لونيس أيت منقلات، الذي أثرى الحقل الشعري الجزائري بأعماله الفنية التي وظف فيها تراثا جعله يحيا بأغانيه التي أداها طيلة 50 سنة من العطاء. Si yal d amedyaz ad yesɛu tagnit ideg as-yettwaxdem wannect-agi. Wannect-agi axaṭer mačči d lfayda kan i umdan s yiman-is, mais d lfayda i wayen i nḥemmel yakk, i teqbaylit-nneɣ, i tmedyazt-nneɣ. Nebɣa ad nefk tamuɣli n tussna i tmedyazt-agi-ni, mkul yiwen ɛla ḥsab n tussna-ines, sa spécialité, aɣ-d-imeslay ɣef tmedyazt-agi. يكرم هذا الفنان لما قدمه للأغنية الأمازيغية باعتباره مدرسة ينهل منها جيل اليوم. Tebda ass n letnin 6 meɣres 2017 di tṣebḥit yiwet n temlilit tussnant di tesdawit n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu, ara d-yawin ɣef teɣzi n tlata wussan ɣef ccna unaẓur Lewnis Ayt Mengellat. D tagnit i d-yeḥḍer s yiman-is ɣer tama n waṭas n wudmawen deg yidles akked tsertit, am Kamal Ḥemmadi, Ben Muḥemmed, aselway n tɣiwant n Tizi Wezzu, d les députés, les sénateurs, am Ḥusin Harun, d wiyaḍ nniḍen. Imḍebbren n tesdawit n Mulud At Mɛemmer wwin-d akken ma llan awal anda d-beggnen iswiyen yemxallafen n temlilit-agi tussnant, yesɛan diɣen yiwen wudem n tejmilt i yiwen unaẓur i d-yefkan ɣef teɣzi n 50 iseggasen agerruj isefra d lemɛani i icudden ɣer tudert-nneɣ. D aɣerbaz i ɣ-d-ittwellihen abrid ideg nettu, i ɣ-d-issenɛaten ayen yelhan d wayen n diri, i ɣ-d-ittaken tisura, i s nelli tiwwura n tlelli-nneɣ, n tmeddurt-nneɣ, n tutlayt-nneɣ, n tegmat. Se propose l'étude de l'œuvre de Lewnis Ayt Mengellat, composée de plus de 150 chansons de textes poétiques. L'année 2017 est la 50e année de sa carrière. Aussi, cette rencontre sera-t-elle aussi une occasion de rendre un hommage à cet homme, le poète, dont la production fait partie désormais de notre patrimoine culturel. En effet, à travers toutes les communications qui seront présentées par les conférenciers, nous allons interroger l'œuvre de l'auteur pour mettre en exergue son apport à la construction d'un capital culturel et poétique. D tagnit anda diɣen imḍebber amezwaru n tesdawit, neɣ le recteur, Mass Ahmed Tessa, iberreḥ-d ɣef yiwen usenfar anda i d-yenna tasdawit n Mulud At Mɛemmer ad tefk mkul seggas yiwen wazal iwumi qqaren docteur honoris causa, i yettwassnen di ddunit merra, d yiwen s yisem-is d azal u d tajmilt ɛlayen i win imi ara yettunefk. Yenna-d akken azal-akini neɣ le titre-akini n docteur honoris causa ad tebdu tesdawit n Mulud At Mɛemmer temdint n Tizi Uzzu ad tefk aseggas-akini i Lewnis Ayt Mengellat akked Meɛtub Lwennas. D'honorer chaque année deux symboles de la Kabylie en particulier et de l'Algérie en général, en leur décernant le doctorat honoris causa. Donc, pour cette année, nous ferons la proposition de deux grands intellectuels, conscients et responsables, qui ont servi comme guides pour la jeunesse et pour toute la société algérienne. Je proposerai pour cette année Lounis Aït Menguellet et à titre posthume, Lounès Matoub Nasser. Aṭas isurag ara d-yilin di temlilit-agi tussnant u tagraɣlant ɣef teɣzi n tlata wussan. Ad d-nesmekti kan, Lewnis Ayt Mengellat ilul ass n 17 yennayer 1950 deg Yiɣil Buwammas di lwilaya n Tizi Uzzu di tmurt n Leqbayel. Yessufeɣ-d mačči d kra n tuɣac neɣ tezlatin deg umecwar-is n 50 iseggasen n ccna, tuɣac i yettwassnen s isefra-nsent yeččuren d lemɛani u yettɣenni-tent s lmuzigat tixfifanin ad iɣenni ḥlawen. Melmi kan i yexdem yiwet n tmeɣra tameqqrant di yiwet n ṣṣala tameqqrant di Lpari di Fransa, iwumi ssawalen le Zénith, u yettheggi ad yexdem tiyaḍ nniḍen, gar-asent tin ara d-yilin ass n 24 meɣres di La Coupole di Lezzayer tamaneɣt.